Oglašavanje socijalnog radnika povodom Čerke Asmina i Aneli zabrinulo sve. Ne mogu da verujem da je neko već danima, je glavna tema u eliti spekulacije da je Asmin Durčić tražio starateljstvo nad Čerkom Norom koju ima sa Aneli i Ahmić. On je, kako Pink, stvrdi prvo potvrdio Darku Tanasijeviću ove navode, a zatim ih javno demantovao. Tokom emisije Pitana je novinara, Darko je javno pustio glasovnu poruku Asmina sa ovim tvrdnjama. Sada je čitavu situaciju prokomenatrisao Marko Đedović, master socijale rada i školovani socijalni radnik, koji je podelio svoje stručno mišljenje. Marko, šta ti kažeš na sve ovo o čemu se govori tokom čitave noći? Upitao je Darko, ovdje je sve jasno kao dan. Ovo je Asminova osveta. Njega je očigledno, pre svega, neko jako loše posvetovao. On je guglao kako zakoni funkcionišu, tu je sigurno video da je za oduzimanje starateljstva osnovna stvar da dete ima teške uslove za život. Onda je dao kao razlog to grejanje u kući. Ne može Aneli da vozi dobar auto, a da nema grejanje. Ona nosi skupe, markirane patike, ko bi normalan to radio, a da nema gde da se zdreje i da se smrzava u kući. Onda je rekao da je Aneli bila zavisnica od narkotika, to je isto nešto što je na sudu relevantan razlog da se oduzme dete jednoj mami. On je očigledno guglao i to, kako bi izneo sve to u javnost, ali mediji ipak ne odlučuju da li će nekom oduzeti dete, jer su za to na sudu potrebni dokazi. Ne mogu da verujem da je neko spreman da kaže da je njegova bivša partnerka or zvezdica zvezdica jela sa sestrom. Sve to govori muškarac koji se sveti, a muškarac koji se sveti je muškarac koji voli, rekao je Đedović. Za najnovije vesti kliknite zvon like i subscribe.